Kaham khe pori do. Nong sir song kok rok khna di. Oh, tamo sana. Kaham khe pori do. Kaham khe pori hwnkhe se doctor rok, engineer rok, scientist rok manai. Doctor rok wngna muchung, scientist rok? Ha? Kaham khe pori khe wngwi manai. Bujikhya? Norok soro thwngnai, football rok thwng. Football thwng na? Norok football rok ri khainai nong ma do? Hare? Hare. Bokol se mung hare. Simo Don Bosco. Hingke? Bajar ko sakara wa. Ningke? Obo Don Bosco, Don Bosco re? Ni borok alkha tong na? Oh. Borok bai se mal siran ta sigang. O kaham bai se mal siran ta. Ni koi jon ta? 12 jon na? Acha. Iman. Ni mo tam sa da. Bisi Debbarma, nini khe? Bo parani? Manwi da, nini khe? Bo class four sakha de? Class four o? Bo school o? Don Bosco o, nini khe? Class two o, nwng Don Bosco no? Wah, very good. Wahan bai, Mojeng bai. Dibor ke mangso masa ni na? Ne bo class pori sakal do? Class seven o, bo school o? Nang khe? Don Bosco o? Ne bo Don Bosco o? Ampara o. Nang bai khatar ida tong do? Oro, oro, sweet sa nung sa do? Kaham khe pori di. Nang madam song kok khna di, time to time pori di, da football thwngna muchung. Muchung na? Thik ase, nang football ri khainai. Do, kaham khe pori di. Chini Ampara amchaini chini Onath Ashram bo. Sal koloma romo oro chini Onath, chini cherai rok borok tongo. Hwnkhe ang bo phainani jora bo maya kho phiya ba tini jora mankha. Aboni bagwi tini ani asema salno rwgwi ang every year no ang chini lukurokno kisa misa chamung rok bai eba hamjakmung yapharo eba khata kolomni bisingtwi bo ang chini cherai rokno hamjakmung yapharo. Abo hai kheno tini chini oro chini orphan house je tongmani ang oro tini phai bongno kisa misa haino mukumu hai khlai ang bono rina bagwi phaimani. Aboni yagulo chini tei kisa Sonpara kamio tongo, aro bo khoroksa chini takhuk salkolma romwi bo ponchayat o bo nok demand khai phaimani, phiya ba bo tak bo maya kho, hwnkhe ang news mankha chini leader song bisingtwi. Bo din daily no samung khlaino bo rwchap khai chajao, phiya ba bini aboni karwi nok tangnani mungsa lama kwrwi. Aboni bagwi bo, bono chwng tini ang je swngkha, tini ang je birthday, every year haino kisa misa kwtwi rok phano nogo pai chalai, abono karwi khibiwi ang tini o rang bai tini chini takhukno nok tangwi rinai, jahate bo sorkar nok maya sak tongdrok phano wngwi tong sito, o watwi jora belai bo birman wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng bono tongdrok no tangwi rinai, aboni yagulo chwng bono government je bini manthai, bini je maya tongmani bebak chwng bono tikhlainai.